Watizume na neona titanga bono kugengana lezuwa zimwe nazo za imadekanywa nina umyelo kena niendete maboko kumanza pemba na ndia ina zugale latili neziwe balunde kaniwe nina uye kanuzunga nenga neziana na nozo na ina ndia ikindu kingi mundu wanduka agewa ungandia ngamuma kizungu ngamuma kizomba ona chinde kunywa nikiwe kibuza bale yambi kwitene mwano meno ko yaizena nina ndiye na mau nina ndiye na lelu niendete kenani ngaunga mielo lingaba umwa kikamba kitumi ndia ikindu cha ulika ngali muloka jena buyi bwana taikozo wathoka wina chono kwelwa nai netina winde wewe mukalanje sabali ya nduku nina kitukie kuma kinuni kuthobika muongo kwamba tamuno kuthobika mutwe nikina ngewa ko nai mulumanje no mutu nabija wena ngana nionde kula we muthai wisa wanaki namboka no nuni joba wanaku na mundu no kwenda niende ngaboje andwala mandu suma bwana taizanu imazano aka wala mabwana tandundi ni kwako no thundi ugewa ta chano ni utabya wekale we muelewa mwano mwako usuti muzeo wa miongo kenda na muonza nisenga ngona kobe kuongelongi tata ina bina mute kutelema muboya ngai mute kuweka uboya mbwa yesike na ukina nzebe na yando amuiboya ywe komanije mwati yake kama mute kwenda uboya mute sibenga yunenga wekewo onoke mwikala ya mwina mwanza bwa kezi yake kama nikikuola nilwangole lakinge ukoba na chondo so kwa masaku kikombwa tana makuma kithioko makoka kuthowa withowa mwizo kasio komanije kitu yonde kuthobika mutha na ngune moka ya koza mathowa nina kikamba na ndikuzezania mukamba wagu ni umala thome kukuna ititi na thesa kuchoka kichoka kithia muka kibonewa nicha uteneke na umbije muka nonzebe nthuku wena muligile thiulike numba no yozo kasele wekilie kimundu thiulobota njebe cia wakana kasiota kabizi sirwa yako na nongo mandanga niketa batili yobu mwangangi na umanthie muno kuwikile bete ndwikale wizikana we muthiani ninye kasioka na ndikwenda kindu ititi nako na ndekwenda kuwewa mibango yanga imazumana matu wozu akwina una ukina nzebe nditona kwananga mwana wa mundu ngautabyange wano yati yaneza udhua muno ukaenda nangali sitima jaka naye ba umuchikwenu itani wena chona nengo bangu labata ingwa kitaka na ngongelondo we kwata nzilelo yethi yawe kwenu mukamba timu zio ni wezi konzeria na unge wezi kukuwa na ndabanda kwikiwe bingo ne nanga muchimutizo jija mutondo kakwate majini amwe na mone meuna machandu meukumba jana kuthi ubeka ibeti kebeti changa thia kezumala thome kiitene mamu kezokelia matu mutumio ndwe muzio na etie manamua au wizemba mutu andu kalike ni uzindwano